Banyak orang senang melihat kejatuhanmu dan banyak orang bahagia melihat penderitaanmu. Karena itu, bangkitlah dan cobalah belajar dari 4 tipikal manusia yang akan membuatmu jauh lebih baik. Nah, perjolo marsiajar mohamang sian jolma na sukses memang sioliajar jalan nguluna be sian mulai hada dana konna sian mulai haposonna marna tua-tua maseuli maseledenggan jala nunut manggula ulonna bertanggung jawab dung mamora dung hasiai mana dan gijang rohana. Oma bae namang gabi role model di ho molo tungpe lagi madabu parngoluammu sonari. Napa dua hon gudang jolma madabu ditiki suksesna. Alai dang nagabe tamat parngulonna. Bangkit dari mana, jongjong dari mana, marikati dari mana, diula akaulaon jaladang ngolo be mana mangingot aka kegagalan ne. Moloon baima gabi penyemangat di ho, molo telu peho, molo madabu peho, molo marpobos peho, dang na mate parnguluammu. Bagian sian parnguluammu deh. Ingat mak, napa toluhon adong do tipikal di jolma holan mardok natikos. Ale dang adong di sonaha, akado guarna songa mabak rohana ngado. Molo soda rohani pa bagaimana? Dang adong songon na makrohon gabe songon na madilat songon na mangalap hatai mana dang adong. Ale molo soti pak di rohana dohonon na do. Marsi ajar Muhammad siano. Aka na tulus madok katana tanpa adong mardiha-diha. Na papaton ima jolma naolo madok si dohonon na alai dang adong nau si gilon na tuho jala dang oloy mana mangurupi ho. Alani sian opat tipikalon pahusur-husur ma di bagasan roham. Hoda maboto songo dia kemampuanmu. Hoda maboto songo dia belgani roham tiki sukses sona jolo. Alani molo ditoru do peho amang una komadele. Ale molo sugut to digijang. Unang maho madege. Horasma molo sukses peho gabe habaran paso-paso ma molo marpogus maho peho. Unang ma palea dirim. Horasma.